Mir diskutéieren iwwer all déi dote Politike scho 15, 20, 25 Joer. Ech sinn der elo 30 hei an der Chamber, ech kann och scho soen, datt mer schonn 30 Joer dodriwwer diskutéieren. Mee d'Politik huet sech ni déi Barrièrë gesat, datt se net méi konnt fräi agéieren. Mir hunn eis ëmmer an de Prozeduren diskutéiert an diskutéiert an diskutéiert, mee mir hunn eis ni déi Barrièrë gesat. An ech soen Iech, wa mer se bis gesat hunn, wäerte mer grouss Problemer kréien, wa mer weider esou wuessen, da sprengen déi Barrièren souwisou all Grenzen an dann ass dat nëmmen zäitlech befrist, bis mer un déi Situatioun kommen. Här President, mir wëllen awer net d'Brems spillen. Mir wëllen net d'Brems spillen an dëser Prozedur. D'Regierung huet mat Recht gesot, si huet e Gesetz virfonnt vun 2003, wou se zwar gudde Dëng waren, datt se déi Plan-sectorielle kéinten domadden ëmgesat kréien. Se sinn, oder mir alleguer sinn enges Bessere geléiert ginn, datt dat Gesetz d'Schinn net gehalen huet. Wa lo d'Regierung kënnt a seet, hei, si hätt elo en neit Gesetz, wat all déi Problemer giff eng Äntwert fannen op déi Problemer, déi mer am 2003 er Gesetz haten, an mat dësem Gesetz kiim se virun, fir déi Plans sectoriellen lo an d'Realitéit kënnen ëmzesetzen, da wëlle mir net d'Brems sinn. An duerfir stëmme mir dësem Gesetz zou, fir dëser an der nächster Regierung déi Chance ze ginn.